Сатридин, дӕ бон хорз, ӕгайтдӕр ма абон нын уыцы фадат фӕцис ӕмӕ демӕ сӕмбӕлӕм, уӕлдайдӕр ӕндӕр паддзахады, ӕндӕр адӕмы хсӕн, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, цӕй тыххӕй бахъуыдис ирон ӕхсӕнад Турчы саразын? Цы уыдысты уӕ фыццаградон хӕстӕ, цӕуыл хъуамӕ бакусат? Куыд уыди, зоныс, амӕй дыууиссӕдз азы раздӕр ӕндӕр ирон адӕм фылдӕр хъӕуты цардысты. Мӕ хъӕуты куы цардысты, уӕд сӕхи ӕвзагы хъахъхъӕнын, сӕхи ӕгъдауы хъахъхъӕнын, сӕхи культуры хъахъхъӕнын ӕнцондӕр уыди, уымӕн ӕмӕ иумӕ иу ран, иу хъӕуы цардысты. Фӕлӕ фӕстӕ стыр сахартӕм, стыр горӕттӕм ралыгъдысты мӕ ам цӕрыныл бавнӕлдтой. Мӕ ӕркастысты стыр горӕты ирон ӕвзагы, ирон культурӕ, ирон ӕгъдауы кӕнын тынг зын у. Еныр абоны, абоны тыххӕн зӕгъын куы хъӕуа, уӕд Истанбулы 60 миллион ӕмӕ ӕфсымӕр-ӕфсымӕр ӕхсӕз мӕймӕ иу хатт фены. Мӕ уый тыххӕн амӕй 29 азы раздӕр ирӕттӕ ӕрхъуыды кодтой, куыд бакӕнӕм нӕхи ирондзинады ферох кӕнинаг стӕм стыр сахар, зӕгъгӕ, цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтой мӕ 29 азы раздӕр ацы ӕхсӕнад сарӕзтой. Мӕ уӕдӕй ирмӕ ирондзинады тыххӕн, ирон культуры тыххӕн, ирон ӕвзагы тыххӕн, ирон ӕгъдауы тыххӕн архайӕм. Туркы ӕнхъӕлдӕн 15 азы ирмӕ ис телефонӕй цыдӕр SMS-систем сарӕзтам. Ӕмӕ иу зиан куы вӕййы, уӕд фӕхабар кӕнӕм, ацы мыггагӕй ацы адӕймаг фӕзиан и, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон, ацы бон, ацы сихоры намазы, чындийы намаз фӕстӕ баныгӕнинаг стӕм, зӕгъгӕ. Май тынг хъуыди. Мах уӕдӕ зонут, мардӕн кад куыд кад кӕнӕм, уый, ӕмӕ стыр сахары хабар нӕ фӕвӕййы адӕм. Ай хорз хъуыддаг у, ай кӕнӕм. Нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕдӕй университеты чи кӕсы, уыдонӕн 25 лӕппу, чызг 25 университеты чи кӕсы, уыдонӕн 20 азӕй фылдӕр у, ӕнхъӕлдӕн, алы мӕй бӕрӕг иу ӕхца фидӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм. Хуыцаубонты уалдзӕгы зымӕг дӕр вӕййы. Хуыцаубонты адӕм, ацы ран адӕм ӕрӕмбырд кӕнӕм. Ӕддӕ англисы ӕвзагӕй бранч, кӕй зӕгъынц, ахӕм. Фӕбадӕм, зӕрдиаг ныхӕстӕ фӕкӕнӕм, цай бацымӕм, хъаз саразӕм, кӕрӕдзи ӕрымысӕм уӕдӕ. Ӕмӕ ахӕм йедтӕ кӕнӕм. Сымах Ирыстоны йӕдыл ахуыр стут мыггагы боныл. Мах та уый ферох кодтам ацы ран. Мӕ Аланы ӕхсӕнады иу дыууӕ-ӕртӕ азӕй бавналын кодтам. Ӕмӕ абоны онг ӕнхъӕлдӕн 10 мыггаг ацы ран ӕрӕмбырди Аланы ӕхсӕнады ӕмӕ мыггагы бӕрӕгбон сарӕзтам. Уымӕй ӕндӕр алы аз иу бӕрӕгбон саразӕм, стыр бӕрӕгбон, стыр иу ран баххуырсӕм ӕмӕ адӕм уырдӕм ӕрцӕуынц азмӕ иу хатт. Уыцы бӕрӕгбонмӕ Ирыстонӕй дӕр уазджытӕ нын вӕййы, заргӕ чи кӕны, фӕндырӕй чи цӕгъды, уыдон вӕййынц. Ӕмӕ иу хатт 500, иу хатт 600 ахӕм бӕрӕгбонтӕ скӕнӕм. Истанбулмӕ Анкарайы астӕу Абанчегӕ иу ран ис иу горӕт. Ӕнхъӕлдӕн 15 азӕй ирмӕ уыцы хъуыддаг кӕнӕм. Ардыгӕй автобустӕй, машинӕтӕй Абантмӕ ацӕуӕм, Анкарайӕ ӕрбацӕуынц, Бурсайӕ ӕрбацӕуынц. Куыд дын ӕй зӕгъон, Австралияйы иу хистӕр нын ис, ӕмӕ алы аз уыцы бӕрӕгбонмӕ Туркмӕ цӕуыны йед кӕны, хъахъхъӕны, ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ уырдӕм ӕрцӕуы. 200 фылдӕр вӕййӕм. Сабаты хъӕды астӕу дзӕбӕх иу гостиницы отел. Уырдӕм бацӕуӕм, ӕмӕ уыцы бон уым баззайӕм, дыккӕгӕм бон изӕрыл уырдыгӕй рацӕуӕм, улӕфӕн бынат у, дзӕбӕх бынат у. Ӕмӕ кӕрӕдзийы фенӕм, нӕ кӕстӕртӕ ӕвзаг нӕ зонынц сӕ фылдӕр. Ӕмӕ ӕвзаг ахуыр кӕныны тыххӕн абоны онг цыппар ӕви фондз бӕлвырд нӕ зонын, Ирыстонӕй ардӕм ахуыргӕнӕг ӕрбацыди, мӕ нӕ сывӕллӕттӕн ӕвзаг бацамыдта. Ууыл архайӕм, кафын кӕй фӕнды, уыдонӕн кафты ӕддӕр ацы ран саразӕм, класс байгом кӕнӕм, уыцы ран кафыны дӕр, ӕвзагы дӕр ахуыр кӕнынц. Туркы ничи нӕ иугай-иугай банымадта, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, афтӕ ӕнхъӕл стӕм, 22 000 стӕм. Ӕмӕ 22 000, 24 миллион туркы хуылфы уӕдӕ ницы у, уый ӕмбарын зын нӕу. Ӕмӕ нӕ хъаруйы Ирыстоны исӕм мах. Ӕмӕ Ирыстонимӕ бастдзинад мах тыххӕн тынг хъӕуы. Ӕмӕ уыцы бастдзинады тыххӕн тынг архайӕм. Еныр уырдыгӕй ардӕм цыдӕр ацы ран цыдӕр организационтӕ саразӕм, ӕмӕ уырдыгӕй ардӕм ӕрбацӕуынц. Иу цалдӕр нын радзурон. Еныр сӕндидзӕн ис нӕ ирон нывгӕнджыты организацион. Уый амӕй раздӕр дӕр ам уыди, уыдоны равдыст уыди. Уымӕ ӕндӕр уыцы ран Тавасиев скъола ис, мах сывӕллӕттӕ астӕуккаг скъолайы чи кӕсы, уыцы сывӕллӕттӕ уым ныв кӕныны уырдӕм цӕуынц. Ӕмӕ дыууӕ хатт уыдоны равдыст уыди Туркы, Истамбулы ӕмӕ Анкарайы. Истамбул ӕмӕ Анкарайы уыцы равдыст уыди, ууыл архайӕм. Уымӕй ӕндӕр стыр ныхасы Ванел вӕййы, мӕ алы хатт дӕр уырдӕм ацӕуӕм, уым вӕййӕм. Уымӕй ӕндӕр Хуссарӕн йӕ сӕрибардзинад аз куы уой, уӕд нӕм хабар раттынц мӕ уырдӕм ацӕуын ӕхсызгон нын вӕййы, уырдӕм алы аз дӕр уым вӕййӕм. Фарон уый дын радзурон, ныр Беслӕны мах нӕ рох кӕнӕм. Алы аз дӕр Беслӕны бон аз куы вӕййы, уӕд ацы ӕхсӕнады ӕрӕмбырд вӕййӕм иуыл иумӕ ӕмӕ фӕдзурӕм, хъуыддаг куыд уыд, уый цы уыди. Мӕ фарон мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх иу хъуыддаг бакодтам мах. Туркы ӕртӕ хъӕумӕ нын ис сыгъдӕг ирон хъӕу. Мӕ уыцы ӕртӕ хъӕуы 2500 бӕлас ныссагътам сывӕллӕтты номыл. Мӕ уыцы ран Ирыстоны та махмӕ гӕсгӕ тынг хӕзна лӕппутӕ кӕстӕртӕн ис портал, зӕгъгӕ. Пойразлы, зӕгъгӕ, иу хъӕу нын ис. Уым суадон скодтой уыдон сӕхи уды хъаруйӕ, сӕхи тыхӕй. Ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ уӕдӕ уыдон ӕхсӕнады зонынц, мӕнӕй та нын уыдон слӕвар кодтой, сӕхӕдӕг бацархайдтой. Университетимӕ протокол скодтам. Нырма ницы ардыгӕй нӕ кӕстӕртӕй никӕй ӕрвитын бафӕрстам, фӕлӕ архайӕм ГМ ӕмӕ СОГУ университетимӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх иу факультеты бакӕсдзысты. Уыцы сывӕллӕттӕ уырдӕм рацу-бацу кӕндзысты ӕмӕ сын бастдзинад уыдзӕни сӕ фыдӕлты бӕстӕм. Чи зоны, чи уым мой скӕндзӕни, баззайдзӕни, чи ардӕм ӕрбацӕудзӕни фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уыцы университеты мах сывӕллӕттӕ иу дӕс аз фӕстӕ дыууӕсӕдӕ, иусӕдӕ сывӕллон уым куы бакӕса, ӕмӕ рацу-бацу куы кӕна, куыд дын загътон, афтӕ, уӕд уый стыр пайда уыдзӕни Туркы цӕрӕг ирон адӕмӕн йӕ фыдӕлты бӕстӕ бастдзинады тыххӕн. Ӕвзаг дӕр ӕвзаг чи нӕ зоны, уый ӕвзаг дӕр сахуыр уыдзӕни. Сатридинымӕ ӕндӕр паддзахады цӕргӕйӕ Турчы хицауадимӕ уахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзиуыл куыд бадынц, хъусын дӕм ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы, цыма хицӕн цард кӕнут. Афтӕ у раст дӕн ӕви ма кӕд нӕ дӕн, уӕд мӕ бараст кӕн. Нӕ, уый раст нӕу. Ничи нын ахӕм исты тых кӕны махӕн. Фӕлӕ скъолаты кӕсыны фадат махӕн нӕ нӕхи мадӕлон ӕвзагӕй. Нӕ, ахӕм фадат нын нӕй. Куысты бынат иу чиныг ӕндӕр нӕй нӕ мадӕлон ӕвзагӕй ӕндӕр. Ӕвзаг чи зоны, уыдон иууыл хӕдзары сӕ мад, сӕ фыд дзырдтой ӕмӕ уымӕй сахуыр сты. Ничи нын тых кӕны, фӕлӕ ничи нын ӕххуыс дӕр нын ничи кӕны. Сымах ӕндӕр ӕвзаг стут, ӕндӕр культурӕ стут, мӕ уын Европӕйы ис афтӕ, уый зонын, иу культуры хицау дӕ, мӕ уӕд паддзахмӕ бацӕуыс мӕ зӕгъыс, ӕз ӕндӕр культур дӕн, мӕ мӕ культуры размӕ рацӕуыны тыххӕй мын баххуыс кӕн, зӕгъгӕ, мӕ дын ӕхца дӕр бафид ӕндӕр. Туркы та ахӕм исты нӕй, нӕхӕдӕг архайӕм. Фӕлӕ цыдӕр дын радзурон, ай арӕх радзурын, Туркы хуылфы цӕрӕм, нӕхицӕй тынг хъал стӕм, ирон стӕм, зӕгъгӕ, ма афтӕ иу ӕмбырды куы вӕййӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕм, мах ӕндӕр адӕм стӕм, ӕндӕр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цыдӕр дзырдтой, уый дын радзурон. Иу зӕронд ирон сылгоймаг ӕмӕ иу та туркаг сыхаг ын ис, уый дӕр иу зӕронд сылгоймаг. Ӕмӕ, дам, ын туркаг сылгоймаг зӕгъы, сымах, дам, уӕхицӕй тынг хъал стут, ӕнӕлӕугӕ йӕхи ӕппӕлут, мах ахӕм адӕм стӕм, нӕ культурӕ афтӕ у, ӕндӕр, зӕгъгӕ. Сымахмӕ, дам, ӕппын ӕгад адӕймаг нӕй, ӕвзӕр адӕймаг нӕй. Мадам ирон сылгоймаг афтӕ загъта, куыннӕ и, куыннӕ ахӕм ӕгад ирон ис, ахӕм ӕгад туркагӕй дӕр ма ӕгад зӕгъ. Ӕмӕ афтӕ нӕхицӕй хъал стӕм, цӕй тыххӕн дын ӕй радзырдтон. Ничи нын тых кӕны, фӕлӕ ничи дӕр нын ӕххуыс кӕны. Мах цы кӕнӕм, уый нӕхи хъаруйӕ кӕнӕм. Уый тыххӕн дын ӕй радзырдтон. Гъенырдӕм хъусын Сатридин, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма Турчы цӕрӕг ирӕттӕ Ирыстоны цӕрӕг ирӕттӕй кӕрӕдзиуыл ӕнувыддӕр сты. Уый куыд у, зоныс, мах диаспорайы стӕм. Ӕндӕр бӕсты цӕрӕм. Иу мӕрдӕгсӕдӕйӕ фылдӕр аз раздӕр ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Ӕмӕ цы цӕуыл хицау стӕм нӕ культурӕй, не взагӕй, уый мӕнмӕ гӕсгӕ мах уымӕн йӕ цытджындзинад мах хуыздӕр зонӕм. Сымах иууыл иумӕ цӕрут миллионмӕ хӕстӕг адӕймагмӕ, цӕуыл хицау стут, уый ӕнхъӕлдӕн уыйас не мбарут. Мах та ӕндӕр бӕсты цӕрӕм, ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, ӕндӕр ӕвзаг адӕмы хуылфы цӕрӕм, ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, ӕмӕ уый тыххӕн гуыцыл кӕрӕдзийыл о хӕст стӕм. Уый дын иунӕг ирӕтты тыххӕн нӕ зӕгъдзынӕн, уый дӕр раст у, фӕлӕ куыд дын ӕй зӕгъон, иу куысты бынатмӕ куы бацӕуӕм, иу ӕмбырдмӕ куы бацӕуӕм, уӕд кавказаг адӕм, уыдон дӕр кӕрӕдзийы ссарынц. Еныр иу ӕмбырды куы фенон иу хъӕбӕрдӕй, иу сапсыгъ ӕндӕр, уӕд уый мӕхимӕ хӕстӕгдӕр уынын. Уымӕн ӕмӕ кӕд иу ӕвзагӕй не стӕм, уӕддӕр нӕ культур кӕрӕдзимӕ иу гыццыл о. Ӕмӕ уый тыххӕн уфтӕ зӕгъын дӕр раст у, хӕстӕр стӕм. Ӕмӕ куы нӕ уаид, уӕд ӕрхъуыды ма кӕн, августы 1000 адӕймагы ахӕм стыр бынаты ӕрӕмбырд кӕн, нӕ? Сымах телевизионад дӕр ӕнхъӕлдӕн фенын кодта, мах ацы ран хистӕрты бон сарӕзтам. Ӕмӕ авд ӕмӕ ӕртиссӕдз азӕй хистӕр чи у, нӕлгоймӕгты, нӕ хистӕртӕм ӕрӕмбырд кодтам. Ныр та кӕд бафӕразӕм, уӕд сылгоймӕгтӕй нӕ хистӕртӕ ацы ран ӕрӕмбырд кӕнинаг стӕм. Мӕ сын кад бакӕнинаг стӕм нӕ хистӕртӕн, мӕ дзӕбӕх иу бон айгъуыйын кӕнинаг стӕм иумӕ. Сатридин, иугӕр национ телеуынынады кой скодтам, уӕд мӕм ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕсы, ӕмӕ сымахӕн дӕр мах хуызӕн ӕхсызгон уыдис, ӕгайтдӕр ма кӕй байгом нӕ республикӕйы ӕмӕ ӕгайтдӕр ма ирон зӕлланг ныхас кӕй айхъуыстис ӕгас дунейыл, нӕ фӕрӕдидзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, уӕд уый кӕсут ӕм? Иннӕ телевизионады дӕр зыдтам, фӕлӕ бон 2 сахат ахӕм цыдӕр, мӕ уый раст зӕгъын хъӕуы, хъыг нын уый уыди, уырдӕм каздыстӕм, уӕд уый нӕ мадӕлон ӕвзагӕй иу телевизионады нӕ фыдӕлты бӕсты бон 2 сахат нӕ фидыдта. Нӕ фыдӕлты бӕстӕм куы ацӕуӕм, уӕд нӕ фӕнды нӕхи ӕвзагӕй чи дзура, ахӕм телевизионад уӕнт, мӕ йӕм кӕсӕм. Сатридин, хъусын дӕм, ӕмӕ дӕ ныхасы, цалынмӕ мӕнӕ демӕ ныхас кӕнын, уӕдмӕ дзы иуӕй-иу хатт цыдӕр уырыссаг ныхӕстӕ дӕр фӕзыны. Загътай гостиница, загътай машинӕ, уый цӕуыл дзурӕг у? Ирыстон арӕх кӕй вӕййыс, ууыл? Мӕ арӕх рацу-бацу кӕнгӕ, иу та иу фирмӕйы кусгӕ кодтон амӕй 15 аз раздӕр. Уый Лукойлимӕ туркаг иу фирмӕ иумӕ сарӕзтой ӕмӕ ӕз ӕнхъӕлдӕн 20 хаттӕй фылдӕр Москвамӕ, Сыбырмӕ ацыдтӕн, ӕмӕ иу гыццыл цыдӕртӕ зонын. Бирӕ нӕ, нӕ, иу цалдӕр ныхас бирӕ нӕ. Иу та махонтӕ дзурынц, мӕ уыдонӕй сахуыр вӕййын. Уӕдта мӕ гостиницӕй цӕмӕй зонон, дунейы алы ран дӕр отел отел у, фӕлӕ махонтӕ гостиницӕй зӕгъынц уырыссаг ӕмӕ ӕз дӕр ӕй сахуыр дӕн. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Махӕн ныр Туркы цӕрӕг ирон адӕмы куы рхъуыды кӕнай, уӕд иумӕ ӕрдӕгсӕдӕ раздӕр уырдыгӕй рацыдыстӕм. Ӕмӕ мах райсом нӕ дуар куы байгом кӕнӕм, уӕд нӕ комкоммӕ чи цӕры, уый туркаг у. Дӕлӕ чи цӕры, уый дӕр туркаг. Иу куысты бынаты кусӕм, нӕ? Нал фымбылай иууыл туркаг. Нӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы ацӕуынц, уыцы къласы уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Мӕ кӕимӕ дзуринаг у, кӕимӕ кад кӕнинаг у, кӕмӕй цы базонинаг у. Ӕмӕ кӕд абоны онг не взагы фӕхъахъхъӕдтам ӕмӕ мах дӕр дзурын фӕразӕм, уӕд дзӕбӕх хистӕртӕ нын уыди. Уыдоны руаджы мах дӕр ӕвзаг зонӕм. Ӕмӕ куы йӕ ферох кӕнӕм, иу заман фӕстӕ нӕ зонын, сӕ бахъахъхъӕнӕнт, фӕлӕ уӕддӕр аххосджын нӕ уыдзыстӕм. Фӕлӕ Ирыстоны чи цӕры, уыдон куы нӕ дзурынц, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ аххосджын сты. Фӕлӕ мын йӕ ӕхсызгон иу цалдӕр азӕй бавнӕлдта Ирыстон фӕстӕмӕ. Фӕсивӕд иронау дзурынц. Уынгты куы ацӕуын, уӕд кӕсын ӕмӕ мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ иронау фылдӕр дзурынц. Таласийы скъоламӕ ацыдтӕн ӕмӕ кӕцы нывтӕ Туркмӕ ӕрбаластам, адӕмы фенын кодтам, уыцы сывӕллӕттӕн сертификаттӕ дӕттинаг уыдтӕн. Ӕмӕ Битаты Азайӕн йӕ директор уыцы ран, уымӕн загътон, ӕз иронау дзурдзынӕн, сывӕллӕтты ӕрӕмбырд кодта, афтӕ салон. Мӕ загътон, ӕз иронау дзурдзынӕн, ды сын ӕй уырыссагау стӕлмац кӕн, зӕгъгӕ. Ӕнхъӕл уыдтӕн, иу дӕр дзы не мбары. Ӕмӕ сывӕллӕтты бафарста ӕмӕ загътой, нӕ, иронау, дам, дзурын, мах бамбардзыстӕм. Ӕмӕ мын уый уыйас ӕхсызгон уыди, уыйас иу дын ӕндӕр иу ӕд радзурон Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы уынг цӕуын афтӕ, ӕмӕ фынтӕсаздзыд иу лӕппу изӕр ӕрталынг афтӕ, ӕз дӕр уымӕ хӕстӕг цӕуын, лӕппу та телефонимӕ кӕйдӕримӕ дзуринаг уыди, афтӕ хъахъхъӕнын. Мӕ хъуыдытӕ кодтон, йе рацы лӕппуйӕн дӕр йӕ мад, йӕ фыд ирон, мӕ ай дӕр ӕртӕккӕ уырыссагау сдзуринаг у, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм бахӕццӕ дӕн, уӕдмӕ мӕ телефон байгом и, мӕ зӕгъы, равдӕлӕттӕ ӕви дӕ хурхыл дын бахӕцон, зӕгъгӕ, мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. О, фынтӕсаздзыд лӕппу ӕмӕ иронау йӕ мадӕлон ӕвзагы дзырдта, ӕмӕ мын ӕхсызгон уыди. Бамбӕрстон дӕ. Стӕй ма мын ӕрдӕбон цы ныхас загътай, уый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди ныртӕккӕ. Азербайджан туркаг сериалтӕ кӕй ӕлхӕны, уый тыххӕй ма мын бӕлвырддӕр дӕ хъуыдытӕ фӕнысан кӕн. Куыд уыди, Юрик, зоныс, газетӕ бакастӕн, Азербайджаны дыууӕ азы раздӕр иу закъон рауагътой. Азербайджан, дам, Туркӕй бирӕ сериалтӕ ӕлхӕны ӕмӕ сӕ йӕхи телевизионад уынын кӕны адӕмӕн. Ӕмӕ, дам, уӕдӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ азербайджанӕгтӕ турк сты, сӕ туг турк у, туркаг у, диалекттӕй ӕндӕр ницы ис. Куыннӕ, куыннӕ. Ӕмӕ иу закъон рауагътой, ӕмӕ, дам, уыцы закъонмӕ гӕсгӕ Туркӕй сериал куы балхӕнат, телевизионад уынын кӕнын тыхӕн, уӕд, дам, ӕй ӕппӕты раздӕр Азербайджан диалектмӕ азилинаг стут, ме уфтӕ уынын кӕнинаг стут, уымӕн ӕмӕ Азербайджан диалект ма фехӕла. Ӕмӕ диссаг мӕм фӕкасти, мӕ зӕгъын, азербайджанаг йӕхи диалектыл дӕр ма хицау лӕууы, мах та не взаг рох кӕнӕм. Уый раст хъуыддаг нӕу, мӕ бирӕ архайын хъӕуы. Нӕ сывӕллӕтты райсом махӕй уый бафӕрсдзысты, цыхуызӕн фыдӕлтӕ уыдыстут, мӕ уӕ фыдӕлты ӕвзаг ныууагътат, мӕ махӕн нӕ бацамыдтат, зӕгъгӕ. Архайын хъӕуы. Экономик проблемтӕ ницы сты, уыдон ӕхца куы ӕвӕццӕ дыууӕ хуылфы сараздзынӕ, фӕндӕгтӕ дӕр скӕндзынӕ, хӕдзӕрттӕ дӕр скӕндзынӕ, аэропорттӕ дӕр скӕндзысты. Уый ӕнцон у, уый стыр проблем нӕу. Фӕлӕ де взаг дӕ къухӕй куы ацӕуа, куы йӕ ферох кӕнай де взагы, де гъдауы куы ферох кӕнай, дӕ культурӕ куы ферох кӕнай, уӕд дӕм ӕхца дӕр куы уа, уӕд ӕй фӕстӕмӕ йӕ бынаты рывӕрын нӕ бафӕраздзынӕ. Ӕмӕ уый тыххӕн фылдӕр ууыл йедтӕ кӕнынц хъуыдытӕ, кризис, цы зонынц, уый дунейы алы ран дӕр ис. Уый хъуыды кӕныны бӕсты уе взагыл хицау, не взагыл, иууыл иумӕ, не взагыл хицау лӕууӕм, не гъдауыл хицау лӕууӕм, нӕ ирондзинадыл хицау лӕууӕм. Иннӕ проблемтӕ дунейы алы ран дӕр ис, уыдонӕн гӕнӕн дӕр ис, абон афтӕ у, фондз аз фӕстӕ куыд уыдзӕни, уый чи зоны, нӕ? Хуыздӕр дӕр уыдзӕни, уый дӕр уынын, азӕй-азмӕ размӕ цӕуы алы хъуыддаг, уый дӕр уынын, азмӕ иу хатт ацӕуы ӕмӕ уым чи цӕры, уыдонмӕ гӕсгӕ бирӕ йедтӕ уыдонӕй хуыздӕр уынын. Ӕвзагы куы ферох кӕнӕм, уӕд ма цы кӕндзыстӕм? Нӕ ном цы уыдзӕни? Цы хуызӕн адӕм уыдзыстӕм? Цы нын зӕгъдзысты? Ном дӕр ма нын нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕн ӕз афтӕ зӕгъын, ӕвзаг, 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 ууыл хицау лӕууын хъӕуы. Ӕвзаг иу хатт куы ацӕуа, уӕд йемӕ бирӕ истытӕ ахӕсдзӕни. Бирӕ истытӕ. Фӕстӕ ницыуал баззайдзӕни нӕхи культурӕйы. Уый тыххӕн ӕвзагыл хицау лӕууын хъӕуы.